Пасталығ класстар ӱгретчізі Эмма Владимировнаның холында пу кӱнде ӱс ле иркеҷек, иң кічіг Каринаҷах пастағы ла чылы ӱгренче, Лизанаң Мишаҷах ӱзінҷі классталар. Хыйғаҷахтар ӱгретчінің полған на сӧзін ситке пистеп, наа пілістер аларға кӱстенчелер. Мынаң оларның чолы Таштыптағы школазар салылар, анда интернат пар. Хаҷан даа тізең Харачул аалның школазында илееде олған ӱгренген, амды аалда чииттер асхынах халған, кӧп палалығ пір ле сӧбіре, аалда 50 чіли кізі чуртапча. Иң кӧп пала, пістің 30 пала полған аалда, именно кічіг школада. Олар Арбатта ӱгренҷеңнер, анаң Малый Арбатта ӱгренгеннер. Школа туразында ідӧк библиотеканаң фельдшер-акушер пункты орныхча. Аал чуртағҷызы Лидия Богомолова мында медсестра полып істенче. Харачул аалдағылардаң пасха аның хайиинда Чанайлар аалының чуртағҷылары. 2 километр артиинаң ырах орных парған аалзар имҷі кізее чазағ чӧрерге килісче. В основном пенсионерлер чуртапчалар. В основном давление оларның постоянно, ну, давление. Чӱректең майыхчалар тоже. Имнер пар, піс ағылчабыс по заявкам, ну, камге ноо ниме кирек. Имнер постоянно полчалар у меня. Харачул республиканың ырах ааллары санында, уғаа сіліг чирде орных парған ол. Пір саринда тығ, аның тӧзінде тураҷахтар турча. Пірезінең хости хазыңнар илееде ӧс партыр. Аалның пір сари харағайлар аразында. Хысхыда даа уғаа истіг мында. Чайғыда тізең, чир-чайаан хойнындағы аалның кӧрімі хайдағ даа кізіні хайхадар неке. Че чахсы чуртас соонҷа хайдар даа парарзың. Чииттерге тоғыс кирек, ағаа хоза полған ла чахсы оңдайларда чуртирға сағынча. Аннаңар даа Харачулда пу кӱнде улуғлар ла халған. Мал-хус тударға, ӱчікті дее тоғынарға сыданчалар олар. Кирек полза, Асхыссар, Абазазар даа ойлат пар килчелер. Аал ӧтіре кӱнде ікі хати поезд чӧрче. Хаҷан даа пу аал тимір чол станциязы полған, ам полустанок саналча. Че пу чолдаң пасха Харачулдаң сых полбассың. Хонҷых Харбытсар Ағбан суғ кизіре ле. Хысхы сай мында пусча ӧнетін чол ит пирчелер. Че пӱӱл декабрь айда чылығ полып, ол тоғыс иділбеен. Аннаңар пусча чол чабых. Пӱӱл это, чолды аспааннар. Но пістің кізілер всё равно чӧрчелер матап. Аспаза даа. Потому что пістің анда магазин, сосхаларға чиис аларға піс андағ чӧрчебіс Арбытсар. Магазин чох, тоже никак піс чӧр полбинчабыс. Март ай читсох, чол чабысчалар. Ну, Дружбанаң прай кистепчелер, тас урыпчалар. А пістің как кізілер чӧрген, ир кізілер машинанаң, так и чӧрчелер. Чол пасха чирде идіп алчалар, чӧрчелер, как сказать, пока пус парғанҷа. Чайғыда тізең Харачулдағылар кимелерге одырбасчалар. Оларға пусча чӧрерге чарадылбинчатхан танығлар даа харығ ниместер. Пу чол оларға хаҷаннаң сығара чуртас чолы пол парған.